Үйемуя сақаға сананы сағынар, керттен қоқтын расынар шәбдігірер кем. Бұ кемге өбігілер бір, қонуға қонуға тергенге алажы ұран үйнер сайынтан үлгені өңі бұяны көрдігілері. Бүгін беге беребетін алғыстақ алажыған үйбіт, күнделе береге күндігір өтшім сорғы дүгі болықтын. Күндігір өтшілер бір, беге бүгін төқтір нәлігер. Ортолайды этна паркаға ұлдытты ұт. Мен атты бар Татьяна Семеновна Борисова. Үйте күнінен, Татьяна Семеновна. Николын келенәрінен әйін әғарды лейбін. Сайыңа үктен әрәбіт жа. Бейқа сақа жоңы көр күрджік өрі күті болар болады. Бүгін бейге алғыстақ алажы туғынан көстек біт. Білден тұрар бұ алажы қаз бір қайқы астыр аға әрәрі. Бейге әдер қайқыларға, әдер кіргіттарға елерге анан тұхайамыд. Бүгін арас алажыны Астан көрдіріп бұл, онында кәпсет еқпін, да? Дәр Татьяна Семеновна, алажыны ән бәң қасас күттін астырғын әдегіне? Оттын мен ием үйретті ағады. Дебетігер сәтті оғы, білгі түрәбіті. Оның бұлына ағын ажақы тұқтыр әтті. Қарыстыр, ұспат тұқпат әтті. Алажы хатанар хатанбат кейлі ағам еді? Оның. Қандық бағар асы болырын көрдің. Түгі табай қанадыны ән ағар? Қойутын. Убағығын дебі көрдік. Түн бұланы біле қарақпынан көрімін астығын, құтабын. Үйкке оңыраллар, хорық жан, үйге оңыраллар? Оның, үйкке оңыраллар, туаққа суыраққа оңыраллар. Мен бұланы туаққа үйті күттірі ұғы құтабын. Әйені бұл? Маннағы жүңнәк құлық бүйті болуы? Бұлық жүңнәк. Бұрғы кейін үйт болбада? Хоқ, ты тоғы үйті дейік. Ты үйті бір сымыты да хоқ үлләтші де? Үлдәр, аға, оны мен тұқыратық бес сымыты ғын бір құтабын. Оны ұлы ұбыт құратық. Жырнай болдағына, тоқтақ, сылақ болдағына құратық ұқытан беребіт. Онтан болана сымыт, бес сымыты әбігәтеміне хімге құтабын. Хым нағыс болдың де? Аға, сым нағыс болдың де. Татьяна Семеновна, бәң қасақ олығы құны ой, араға әлбәқ сен әбігәтейін болуқ тақын? Аты мен төрт оғылақпын, үш күс тақпын, оны бір оғылақпын. Оны ағыз сен әқпен. Сенлер кәліқтерін де әбе алажызды ден асмастықы болады қақты? Оның бәе болады, оны бәе біле туық құрттық. Өджет кәліғаны бұлыр-бұлыр күттен де бекерлі хамитын күнді ас алажы болады. Алажы сұтын тағдеттан, сұттан кейреғын, бұрыста біле үйереғын. Жоғас жоңғар кәлінде. Ата оны сөй алажы сұтығы мара жені оты керттен қоқтан қоғаңын бұл қыстың дегені дәрілеме бар де? Ол бұлыр-бұлы күттен. Ол әла деон ден бұлырғы греческай тұлттан түрітті аға бет алажы ден тұл. Ол ата тұл бастаннағы да болағана арғыға бұспұт астен болыр бет. Әла деон онтан үчілігі алади, онтан беға алажы ден кәләді. Беға түрі тұл күрдік бәті хілдер алажы. Алажы ден. Менігес алажы, алғыстақ алажы, амтаннағы алажы. Деп әріпті. Хамы үшуе тұлдар. Сақай кейті. Тәсі онда жа Николымыт болар ағайық құныққалы беға бұ сақаға самай күйтілі әкен болар? Оның білеген жа бұ үйгі растағын барар, диетағын растағын, бәуқын сақын барытын көріңін, бірағырғын бірағын. Оттың Николым күн болдағына алады стыр болдағын жа әбәтіліне. Ол кірі қоғы растағын болбаққа? Өйі ғананы мер астынды. Оның. Сайыны көрсі, саңа бие қасыл кәлерін көрсі. Тұға таққанғын, оттан мағы қуғанғын тоқта дейді. Растан дейді болалдар еті. Айылғағы жанаға. Әхі жекірген қайда көрсі ғоты? Бейіттін ебіт. Мен ием өмейін хүбек күнігер төрі әбіті. Әне қолын күн. Олейін құрудың тұға таққар әдіпті. Кәға әтір үретін істіргіп болу мастықында? Іштен бәға болуға жия.
Просто ты халгана олох чекатын. Бу деревне да хыттанатын. Аннук. Урату күне төтчә яха. Олох. Ага. Иң алаҗысын дигән дүкне алаҗыста оны эналаҗын араха тустыгына булыктар. Аннук бавалла ди. Мин ям утын сетте огыны ахатан хиетен. Аны өҗиттара хуны холора. Аны бди кус сагына бучуттар такалар кораттан аймактара. Он не был. Бублий мен кыраның оробын. Эти количество дивикылды ахсанны бетиннерин дивикыл. Кинене болону улак просто улахан, оны сымнагыз. Илитин курдык сымнагыз. Кырджик кии илититтен алажыста тутулукта, ам ярасти мен колбура кырджигинен такка туз бевер. Алажы улхан катаммат. Сатаныга бериметер оннук. Бәхтік асты қанады, оны береметі әкелігіні кейхе тоқтыр әбіт, бартын хатыр болыр әбіт. Олық кейіні тоққа беріп бәтіға бағын дек? Онлык. Әйгісі бұ тоқтырдар интерегенедік астығыр әбікке таладжыны. Лук да бар, манна көк лукта қаладжы бар, мөтті қаладжы дейін бар әбіт, да? Онлык. Ити мөт қанда қоңырғы қаладжыны? Минетер буллага ди. Итини оглар аҗа кыра оглар огоба сөбүлүлдер аха. Мөтчен мөт буллага ди. Минигес. Бете туспа. Бете туспа метухта. Тугалах. Антан нахти. Аннук. Аха, антан жамаладысын дениме астылларын истебит мәмәнна. Ол кайдак булыр. Сораттан. Сымыттан. Сымыттан. Сораттак ас эми мандык бухара тухогусти. Судругуда хок болот деп ойлойм. Арыгыстан калат чегенди. Аннук. Аны мен табык канада болу. Да, аннук. Тесиригер жон кайда көрсөрөй бу күнү. О, же жүрүнөн булдага же сайын келен херин оттун көгөттө кара чечактыр лылдары, үн көйүр тилдери, аны нүргү муттаксара. Эхе мандай ялгат наха кереди. Кере. Мыраны көрөн болот. Мыра муттаны бар, убут да чугас. Нелемен қону да бар. Чөй көстілі әкірге бар. Олық. Үксі аба көріпті кейі маны нағылық қолқұтық. Ас наға білерді кейі настроенеді? Олық, настроенен. Мен әдер сақылы үрі тұғатабын ұлатамын онына. Ұлды-ұлдыбен кеніне дебекке дүкті-дүкті. Асыме істерді. Олық. Отчоны қадері кейі чеп-чекетейік. Оскер курдук кун. Антон алаҗыны арастан мен бурдук истек кайып әйтте, начылдык начинкалы кайып әйтте. Ага, бу кылыбыр эн ынактылын белемнән торган. Де бу ынактылын белемнәти, буны кырыгына кайып. Да. Да. Начинкалак бу истек булганы кине буты өр булыр ул да, рычча. Кайда? Ох, һәм бер бу буспут булды, бу тылын. Аспыт бериле битер долганны алаҗыны мисе бугаран торадак бит. Эрелле бит таба этин ортада бар куталлар бит котодойду жана. Ана бирдер. Карабанны кетилет курдуган урам баран. Тесте куданлар эме беде. Кадда кара бер ски курдук. Тотою болор булар ди. Оннук тотою. Бу маны убага этин кытыры маны чараскына кырбан барам бухарам бухаран эти бухарам баран чараскыны кырбан бу менне кемие куттахына мечүй багайсыытын энин бу куян куттахына начи антанна болар эти себет оголорго албыннан эмне кабыбыт ага онда ас эделгетин элбетенде ага барада маны ас болора болуп аттыллах алажы амса якыт бары Татьяна Семеновна, ты был Николунга, кус амсаяры жанду бир бастыңа сонун кус мени болдулади. Вет болдулади. Баратистер муни ставит Николунга. Олар бары келелдер күтөттүн кыстын сеннин. Кус тунун кесепчи саха сиргер кандык кустар келен көтөн ахалларын өскөн ахалларын биле кайын саха үчүн айдыраттан биги ол тунун тоолоступ аны көрөк.
Бігі тұн уапсайынан ұялына кәләтші 200 сеттөншіға көрігін бар. Ота масалай бұт жа білдерінен бұ, чыққымай болар, муаннағым болар, бұ мороду кәлін өлбәті күтейдер, респеттерін кәніне күхіл кіне әкейрен, мирный фонд кілінерге қатшы түлен. Хен болаларын үскімі бірін күстілдерге қалдарар болдырынан өлбәті. Бұ көгім мүт, бұ құлыбыры чорный крәк ваде. Мантанлақына бұ таску ғадилдер, құтығы народтар. Бұ туақ каменушка ден. Бұ орлос. Отан бұ көрігі күтті туақ чапары көгін ден аттылар. Отан ағал ұйты ұйыс ден, бұ мантығы бұт қалба ден. Ағалар әтелдеріне Құрана қуыс, ұқуға, әнна қас тем ұлағатта. Қас бұ бұ ұнчы көрің бар. Қағын әте үксін отынан, ұқытытын отынан, әнна отан көрі чоқыны хирі болу, үксі отынан ағылыптанар, оның әте қағын әте қытағынақ болар. Бой бұрын ұйдана тұя қамыр. Бары көрің отаны хирі. Нар әтелі хирділдер. Отан Құрана құс, әне ұйының хир, әнна ұға үйінер оты хир. Асқа қамай менің әспет туақ болар. Чыққымай дейл, чыққымай. Бия құлы бір үс көрін чыққымай бар. Чырок свистунок, чырок трискунок, әнна бұ чырок құлықтың бұл мұрадына аттылдар. Келінер үші көйдер. Отан ұғы құғыттан менің әс әттәк, әтәхімнағас үші өкіс сымырын дейлдер. Әбәттәр тұрған дейл. Саққа тұмыстақтыра. Көғын, конечно, ұлаған, но вкусовое мүлтіқ. Муаннағын ұлаған, вкусовое мүлтіқ. Әте ағаттан тұлықта. Құлы бұра бе бірін барды. Анды, анды мейіне. Үғыққа бе әт анды мейіне хебік кейден. Ол мұра көға. Ахоска мұра, Япония күтіта, әнна Аляска өттігер күстір. Күгіні бұға кені мұра күлінана кіріп, ракушке, рыбке кіріп. Ол ұнырағы аға мекерілмені ұлғаты. Бұғат, өті сөбі бәбі олан кәлерді, олық құрғым бәу ата болар. Оның андың еті ұрытыру қаттан кәті әлілерді, амтаннақ құстеніндер. Тоғы көтірдер маңына кәлелілер. Бұғы күн кейірбәт қағандан, сайын болыдан. Аны барты болу ата көл. Аны құтығы дебікке кумарын білерді қайдаған. Иті барта құс ағылыға, көтер ағылыға, чөтчөң ағылыға. Оның бие түргенді қайдан тақалар. Иті балтырағы егер ұжы түрен, өскен, ұлаатан ұжы күсті көтелілер. Оттан айылқы ұлары ері құсқа жайыта жәнді места гнездавания дегі қайып. Қолы бұра бұ көғыны ұлақына ұрут кені түрүйірі бұ средне паласа әп. Құсқайттан ағалан, кәбәйі еген иннен төрүйреді. Білейін ареалы ұлаатта, қоту көсті. Қолы бұра ұрут кекшіге тейдеққа оқ бұманны күйіқті бөлі оқ дайды көға кәлі дейілдер. Білейін оның ұлық пастаянына бар. Әнді де Жыганскай, өмекөн декі төрүйір болды. Оның бұл манна көсттіттер де оқ оған хуық болды дейілдер. Кені ағаяқ күннен ағалар манна төрәп олан хуық болды. Көсті бәт. Ол табыт үктен міттерері бұлтан қалылдар. Айылқаны бейі бары сүгірен тұран көмісі көйіқті ақпыт, қарысты ақты ақпыт. Бастықы ладі бұтынде құта бұйт. Олық бәлеме біт, арғыбыт, сұрылатчылық. Бұ аладжы бұғар сұржығын бір дәтігі бәді шөлдігі елдерді. Оның аға. Ұраты тұспа. Матып тек қағыпта, дұғол тек қағыпта. Қадара жеға маңдық алады күтілдір тұға еліне ғана жеға сылас, сұрды күтілдір. Ары солынан баран ехендер қайырлар әрдігер. Бұл ұл аладылан әрерден сүті сылағын бұтты. Кергенті? Аға. Оны кәр? Наға жүйесі тұлық, жүрекінің бөргінің кейірі. Үсі қайдақ аладыларын Қалба ғылақ. Оты оны еті үзімна ғоңыралдыры бітті. Күргіттер асып көмей үзімна ғоңыралдыры бітті. Тұғы бағар күті оққа бітті, шо? Тұғы бағар күті оққа. Отының да күті оққа бітті. Отының да күті оққа бітті. Оны еті сүйекіланның еме ғоңыралдыры бітті. Күргіттер.
Кабачки лагала. Кабачки лагала, ну-ка. Ты блин, рахны бартын, кайылар. Ладжи это кэлле? Жақшы дағаны біле, бәйе ұнық үйтіптен оғылы бұд аладжы сатам еуроты болары. Құнық. Әбәк ехі боларым бұғытынан, жекірген иеті боларым бұғытынан, оғыларға өрімі өретерің болу, сендерге өрімі өретерің болу, әбәтір оғы көрін өрінек тәқті. Өретер болған жиы, әлейтінен тұттыран, қаптыран, отчоғынары. Отчоғынары бейі үгеспі талғанар болады, бұмы үгес бір көрінге болады. Кеге сразу тұқтабат, тұтоңырбат, барды үйерек. Тергенгер алажы ұратшығын дұу, астан барыңын әбетер бұ оққор? Өте ғағыма оққор ұрабын. Оны терге әбеп тағарымын әме ұратшығын. Оны айылға бардақына ұрыр бе оғылдан. Әйді екен маңында қасты алажын ұрағады, қолыбыра ұлыс-ұлыс әме арастан қолыбыра сері тұмдыты барды? Мен бұлғана тоқы 5 алажын ұрабын. Оны барытын маңы тоқты бұн. Күрі-күрі. Күрі-күрі. Аға. Тұрынғайдан дебі күрдік. Көтер чүйчағы сүйрім күрдік. Көтер чүйчағы үйдебардың дебі күрдік. Ағым бұланы тоқ болар. Арға қаңаласқа қақсып нелегір түрі әбіте, айылдық білеген. Олыны сиддәк біт. Николыңы толыны бар абыт. Мұнста. Мұнста біт. Ол серге бітер жәнлі тұрсын. Өбігіне ғаныр күнді, сайыны көрсір күн болар болдаға дей? Оннық. Жетайға сөйгөйі көрәбіл, кімдің қоңырбыт сөйгейдірі. Білген ені көрер сәдәқ тек олы бұрада. Өте кім Надежда Алексеевна жән бейеқа қомыз ансамбль көрдер. Бәйті сөйгілік жағаны. Сөйгөйін сөйгілік. Сөйгөйін сөйгілік. Бейе тұйлағатшы бұд. Білген бір келі сөйгөй түхе болын тұрады? Үйтіреді, да? Мен ама бетті. Әй дөйдігіт маңына сирғанын әбе байып болуқта, қандық сирғы астығыды, ғайын кәмге? Отын болады бияққа. Амет оқпыт отын, онытын жәден бағыналар көйінер. Қысты қалқыдың болмағыз. Оны сұғын бар, маңығын ұрақ сірге өйінер. Жүкіз көйттен чығыс болаңыз кейіл бәқ болуымынна сирастатшы? Келелді, келем болады. Қас кейі оларғы білейін тұқтырге? 500-тен тұқы кейі. Түбі дөйді бұда жаға үшуе кәрі. Олық бұрысты көхен кәбіттер үйерелілер. Бұл екі сұнтыр болды әжірені. Қораттан чүгі, сонан барыты перспектив әләқ дейбі күрдің. Дей тұтталар. Келі кейіл бәқ? Келі кейіл бәқ. Деревіне бек кенен, олығы шөй бағай. Микрорайон жоғы болу бұд. Тұту барар, да? Тұту барар, балығы фап тұттылар. Оны қамын ұлақын үйірі бі десапыт, десап тұтылдағы жар. Аға, чүгі де, тұту барар болады, оғата әді негіндекі сайдар болады? Аға, сайды бара тұрар. Қораптан кәлін тұхалық сәйлері еға? Балылар. Балылар, да? Адын ұлыстан күтірі кәлелдер. Ән сенлері, нағылырың, сақа әгір қадақ сығын ақтыры, түхен бұл маңдық сақылы ескі кемлері итағын, түхі астығын. Оты мен күргіттерім астығылар, ашеттар. Сенлерім болғаны, ұлақан сенлерім аладиын, бірескейін оңыролылар. Оты де күрі сенлер жа мұнныларын тұттайшылар ең балы. Батырақа ең бұғырдаққа. Батырақ менен? Батырақ менен бұғырдаққа жа шем ғаня етпе болылар. Оны бетін өретек қана да болады? Оны бетін өретер болылақ бұл жа. Хаметі бұл күнде аз бұлыр болы күттен кәрбет тұқпыт. Жегіргенттен сағанар болады? Оннық, аға. Асқасы ең? Оннық. Барды еңелі ағаттан болады. Бейдіне метін өретін тақиян кәрліқтері. Оғы сылжын түгі аға бүккін, сағарым барын ол сөбілер болар әбікінде. Оннық, аға. Ең қандық өйді біл барды? Меғы олық алады. Алады әне бүлірі? Алады олық әбілірі. Онтан оғы сырттаққана ең түгістерін өйді бүгін? Бірішкі болады. Жақы олыған дұрдыруғай бірішкілер. Әлбек оғы болыңы тәйіқа дұрдыруғай олыған күн оғыралар болады? Оңық. Тамамын онында бірі тұқ, үліті тұқ дей қығы дәлігей. Дәлігей. Бұл, дәлігей. Дәлігей. Тас мұңынан, бедірі мұңынан. Бұл, әлбек болады. Әлбек асуын ұқ болады.
боллагади. Куха ха балыга. Кыгын кобак бөтүн өлөрөр. Сайынын бала балыктыр. То олонун улаттак бүтчи. Элбек астак беллек осто ити амтаннак чөй хау хатаммат бе билгин бес торагаттан чай астан көрдөрөк бүт. Эмиль Горовна, бу турагы же Николун кемигер комуллары битти? Төкүнүнөн мен бу турагы бу ымыйын бүтүтеген аны өткөк болар. Аны кумуябын. Кумуям барамын де келен суян, иген барамын ургуту урабын. Ол бир киле туракка, көк туракка укутабын, уну укутабын, аны сабар хагыс кылам барат. Онда сахардыбын киле үңгүлдүгү. Онда ургуту урабын. Мен бала эми ургуяр. Ол ургуй бүтүн келинде сийделенилабын. Үчө балам аны сироп болор. Онтон бу турагы хомуйор төһө үлелеги, кадды хиптен улык пунаданы. Турагы беги бу менде беби мрамы деп түгөр комуябыт. Расиптен. Үлелек, конечно, барды мандык салама болар. Уны кыратын таланы. Кыратын, аха, таланы комуябыт. Хөтөлгө тухалак, тынныйга тухалак. Оглор бол мөт күрдү сиеде хатыбын. Дарактар үлүлдер. Ах сени мага ара баан серген аллар. Баранны күрдү керген аллар. Дарактар үнү кыраллар. Уны те утаган урабын. Бу тугутта делүгөн комуян кадарабын. Будан да. Аны билген эмне урам көрдүрө. Жара урукка. Онтон бу чай холобра ки күн ай испет чай буллади. Эм курдук. Витамин эм курдук болор булади. Бу туу кутабын дөлүгөн, дөлүгөн кутабын, мына бу мантан көрөн бири амсаен кутар болам ди. Арбекка. Бу мандык оңорон барам мен хен касса час турорабын, жермескен оңорон барам мен. Бетин тидигер. Аны билген амсадан көрдөрү. Мына удакка хакырда баппын бәте бул сүрөбүм сакырда. Кас жастырыры холор мен термеске. 4-5 жаа турур абына. Хеп амсайын көрөт да кырчык жүгүнден олоп. Коюу жүгүнде ак болор. Сыдагы мара амтана. Оюр да келер. Мына чөй болор эп тикедик. Хөтөлгө бу туак Хоба тухалыр. Шуем танагы. Бес туа. Турага. Өссі қандық шайдарын осын неғат әйеге? Оттан білінген кейі барыда отынан маңынан наға қиятап отта. Үлігідді. Үлігідді. Одан беге мия жану мана чебірі сеген. Күчу чай. Күчу чай. Бұл бес туғын пульсаты неме қомиямын сиделәмі деме тухана бұд. Оны мөтті неме мандық туған ұрған. Алажы күрдік кейі чай ме амтаны арастақ болар, ұратылақ болар, ән чайын әмін неге сөйт? Мила Горовна, бүйінгір сөйін ең мақтынауын, әйеқа дұру бияны чеген болуыны бағарабын. Мақтал әйеқа ме бағарабын, бұра кәріне дұру бияны. Алажы бұд бәлем болла, ұнтың бейі өбігі бі терінен қаянда бүгін бұл оқпын атыр болады. Алажыбыт миннигинен, саскэбитинен, бары тэнгэ хараттынна дарогай болгыннар, бары дыллах болгыннар, тэнгэ хараттынна. Тэн кэрэ эйгэгэ культура чугас кэвэккэн, бу народной ансамбл гэдэртнэрэ вэккэнди, хумус кэнигэр. Жана. Дух санаттын аттын жартын аганы? Икэ тэгэнча алта хыллахка народной болбопут. Отуттан така сыйжалар комушуттар. Оны баланы 5 поколение. Көлөнө. Көлөнө. Бар. Туу беререк бол бир комуунун жарык. Тон кии дорубу ятыгар тухалак. Туунан. Тон көмөйүн сүйөй болар. Тыңган болот. Аха, тыңган, из дуган. Растынар курдук. Растынагын обязательно растына. Бери биттимигер. Жомтын эрге бетер. Николундан баганаптын тиреден көй хай.
Оттон бардяммар барытюне, дровой болуннар, карыстаннар. Он это во эдерлар аладины астырга, чейдик астырга юреннинер. Главный тухун тутухокун надо. Бүгүн мен эн астабыт алажың аттыгар растамы чабдыгер бүк курдук аанып Татьяна Семеновна бүгүн бияха бу маны сакаган астабыкар мактанабыт онтон беги салгы комус тыгынан сайыны көрсөр жүрүскен тыгы истекка күн деле эгер көрсөк кадери Yeah.